Mo kí gbogbo èèyàn tó ń gbọ́ mi níbikíbi tí ẹ bá wà. Orúkọ tèmi ni Dr. Ọlálékan Sàlámì Aláàfin Ìṣẹ̀ǹbáyé. Èmi a máa sọ pé erin kọjá gbígbé, àjànàkú kọjá rúrù, àjànàkú kọjá mórí nǹkan fìrí, bàbá rerin ẹ jẹ́ ká sọ pa rerin. Ògúnnágbòǹgbò ni Dr. Ọlálékan Sàlámì ti ń dátọ́ lẹ́nu ìgbín tó bá di ọ̀rọ̀ tèwétegbò. Ṣùgbọ́n tí máa ń wá ṣe lórí social media òun náà ni láti pe ọmọ Yorùbá sí àkíyèsí pé ẹ jẹ́ ká padà síbi àwọn nǹkan ìbílẹ̀ wa. Èmi kì í sọ̀rọ̀ ẹ̀sìn, ọ̀rọ̀ àṣà là ń sọ. Nítorí ẹlòmíà ní irú ọ̀rọ̀ yìí kò sí fáwa Christian. Ọ̀rọ̀ àṣà Yorùbá là ń sọ, kì í sọ̀rọ̀ ẹ̀sìn. Kò lọ́rọ̀ Christian nú, kò lọ́rọ̀ Muslim nú. Ní tó pa wá pọ̀ gẹ́gẹ́ bí ọmọ Yorùbá, òun lèmi sọ̀rọ̀ lé lórí, òun náà ni àṣà. Ara àṣà wa òun ni àwọn eré orí ìtàgé wa. Ara àṣà wa òun ni oúnjẹ tá à ń jẹ. Ara àṣà wa òun ni irú àwọn egbògi tá à ń lò. Ara àṣà wa ni ìmúra tí à ń mú. Gbogbo ẹ̀ kò wá jẹ́ kó bàjẹ́ láti ọ̀dọ̀ ẹnìkankan nínú ọmọ Yorùbá. Ìyẹn ló yẹ kí àwa kan ká fi àsìkò wálẹ̀, ká máa ná owó, ká máa nára, ká máa násìkò wa lórí pé kí àṣà ìbílẹ̀ Yorùbá kó má bàjẹ́. Ògùn ìbílẹ̀ kan ni mo wá fẹ́ kọ́ wa. Ògùn ìbílẹ̀ náà atúdè ni. Iṣẹ́ tó máa ń ṣe ni pé tí gbogbo nǹkan tó bá da dúró tán, téèyàn bá fura pé òun ti wà nínú ìdè, kò ń ṣe bí nǹkan ṣe jẹ́ kó lọ ló ń lọ fóun. Ìgbà yìí ni èèyàn máa mọ̀ pé ó nílò ògùn atúdè. Ẹni tó bá fẹ́ ṣe ògùn yìí, ẹ bá mi wá eérú ojú àrò. Èyí túmọ̀ sí pé tán bá dáná tán, eérú tó bá wà ní inú àrò yìí, á wá fi àṣẹ fi sẹ̀. Gbogbo àwọn èédú, ìṣó, nǹkan kan tó bá wà níbẹ̀ á dànù. Á wá mú eérú gangan tó kúnná yìí, á dà sí inú odó kan. Tá bá dà sínú odó kan, ẹ jẹ́ ká wá èpo ọ̀bọ̀ ká gún. Tá bá ti gún, yóò darapọ̀ mọ́ eérú yìí. Á wá ẹ̀rọ alámọ̀. Ẹ̀rọ alámọ̀ yìí kò níye. Á wá gún papọ̀. Tá bá ti gún papọ̀ tán pẹ̀lú ọṣẹ dúdú. Tá bá sì lọ ọṣẹ funfun náà, ìyẹn ò sọ pé kó má ṣiṣẹ́. Á máa tọ́ omi díẹ̀ sí tá bá ti ń gún. Tá bá ti gún tó ti kóra jọ, á wá kó sínú ike kan. Tá bá wá fẹ́ lo ògùn yìí láàárọ̀ kùtùkùtù, á ti tọ̀ sínú ike kan. Á wá mú ìtọ̀ yìí, ìtọ̀ ìdí wa náà ni o. Á fi pa gbogbo ara wa pátápátá. Tá bá fi pa ara wa, ẹ jẹ́ ká lọ fi ọṣẹ yìí ká wá fi wẹ̀, ká wá rí ìyanu Ọlọ́run. Àárọ̀ òun ni ká wẹ ìwẹ̀ yìí àbí alẹ́ lásìkò tá mọ̀ pé a ti fẹ́ sùn. A kì í wẹ ọṣẹ yìí nínú oòrùn. Àárọ̀ tàbí alẹ́, àsìkò tó bá rọrùn fún wa. Ẹlòmíà ní ìtọ̀ ìdí wa, àyẹ̀wò fi hàn nílànà tó lóyìnbó wípé ìtọ̀ ìdí ẹni kò sábúrú tó lè ṣe fún ẹni. Kódà bí èèyàn mu ìtọ̀ díẹ̀, kò sábúrú tó lè ṣe fún. So kí èèyàn máa rò pé ohun tí ò ṣe é ṣe ni. Ó ṣe é ṣe. Tọ̀ sínú ike kan kó fi para. Tó bá ti fi para, kó wá ṣe wá mú ọṣẹ yìí kó wá fi wẹ̀. Pẹ̀lú àṣẹ Ọlọ́run, gbogbo ohun tó ti ń lé tí ò bọ́ sí, á bẹ̀rẹ̀ sí ní bọ́ sí. Ẹ má gbàgbé pé ẹni tó ń sọ̀rọ̀ yìí, òun náà ni Dr. Ọlálékan Sàlámì, President fún ẹgbẹ́ Association of African Tradition and Culture. Ire o.